Yeah, noʻonoʻo, noʻonoʻo wale wau i kēlā ʻōlelo noʻeau kaulana ʻo ke kahua ma mua ma hope ke kūkulu, a i koʻu manaʻo, ma muli o kēlā paʻa o ke kahua no kāua, no nā haumāna ma Kona i kēlā wā, a ʻike ʻia ka hiki ke kūkulu i kekahi ʻano mea hou, a no laila, noʻu iho, noʻonoʻo wau i kēlā kahua o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka pilina ma waho o ka ʻōlelo wale nō, ke kuanaʻike Hawaiʻi, a me ka manaʻo Hawaiʻi, a ma ke ola i ke manawa, i ka wā makua, i ka wā haʻalele iā Hawaiʻi, ma ke kulanui, ma nā ʻoihana like ʻole he aha lā. Um, yeah. No laila, paʻa ke kahua a hiki ke hoʻāʻo i nā mea hou, hiki ke noʻonoʻo ma kekahi kuanaʻike ʻokoʻa paha ma muli o ka paʻa mua o kēlā kahua. Yeah. Hoihoi, ʻaʻole hoihoi.